N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Þannig að Guðrún, 12 marka tap í fyrsta leik, er þetta svona rétt mynd af liðunum? Nei, ég myndi segja að við gætum alveg spila betur og við höfum helling inni og hérna og þá erum þar með að tala ég um sjálfa mig. En ég meina við vorum bara flengdar í dag og við vorum bara raskeltar í dag. Og bara áttum ekki breik, ég meina það skoraði nýju mörk bara á 0-1 og mörnin okkar hélt ekki og svo sókn er bara ekki alveg nógu góð og við fáum bara alltaf mörk á okkur fyrir áleik, 90 mörk og ég meina, veist, þetta er bara djók, við bara, já, mættum ekki til leiks í dag og spilaðum bara, voru bara lélega, virkilega. Var munurinn á liðunum kannski sá að Valur náðu þessu fórskot í byrjun og þið þurftu að elta, er það ekki alveg erfitt að elta lið sem er bikarmeistari, íslameistari og deildarmeistari? Jó, ég meina Valur, þetta er rosalega flott lið og ég meina með rosalega, eða bara flotta leikmenn í hver einu stöðu og þegar það ná svona fórskoti, ég meina maður þarf að sko að leggja allt í sög, eða þú veist, bara allt í leikinn til þess að ná þessu upp og við vorum ekki að ná að gera þetta. Við gerum þetta alveg mikið að sóknarmistökum þegar þið komist á þetta við þessi færi. Var það eitthvað sem, eitthvað sem þurfið væntanlega að laga fyrir næsta leik? Já, ég meina, já, sköfum okkur færi, við erum bara að klára þau, þetta er bara hausinn. Ég meina, við sjá bara netið og það er boltinn inni og meina, við erum bara að laga það fyrir næsta leik og líka vörnina og líka, mér finnst ekki alveg nóg góð að þau erum að keyra tilbaka. Það er ekki alveg nóg gott skipulag hjá okkur. Við erum aðeins að hugsa og lesa leikinn betur þegar við keyrum tilbaka og náttúrulega hjálpa markvörðunum svo þeir ná að verja. Þannig að við getum að laga helling og náttúrulega, þú veist, tökum við líka þessa jákvæða búnda úr þessum leik en ég held að það hafi verið aðeins fleiri neikvæðar heldur jákvæðar í dag. En hvað getið þið gert svona til að skerpa á leiknum fyrir næsta leik? Það er bara að bæta varna leik, vera þéttari og bara mæta eins og ljón og hérna og svo náttúrulega bara já, hvað ég segja, skotnýting, sóknarleikurinn verður að vera betri, við erum að finna betur og sjá alla holurnar sem eru í vörninni hjá þeim, þetta er hellings og holum og hérna, svo bara skora úr slútanum okkar og gera þetta almennilega og svo er bara að mæta kúl, ég meina, þú veist, við erum enga að tapa, við erum allt, þú veist, ég meina, þetta er bara ný sería og ég meina, þú veist, hvað, það eru tveir leikir eftir, þrír leikir, fjór leikir eftir og hérna, og ég held að, þú veist, ég meina, við ætlum okkur að taka það, sko. Með því farið á heimavöll og heimavöllin getur náttúrulega hjálpað því við erum væntanlega sem flestir mæti til að stíða við ykkur þar? Já, ég bara hveti alla stjörnumenn til að mæta og stíða við baki okkur út af því að áttundum maðurinn er rosalega mikilvægur inn á vellinum og hérna og ég bara hveti stjörnumenn að mæta í mýrina, kortir í fjögur á laugardaginn. Þið ætlaði að gefa ykkur allar leikinn? Já, algjörlega allar. Gangi vel. Takk. Fyrir strákana okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla.